Miya bono chwng oro panchayat, ADC panchayat miya bono phaikha, phaiwi kok malailaikha, malaiwi salaikha, je chini notification bo rwlailaha, chini je rok phairok chwng rwlailaha, bo bo sao, thik mo BDO borok bo kagoj roinai, miya phano bo roi gosijak, hwnkhe bo roi hai sakha. Hwnkhe tini chwng phaiphinai hinwi sajak bono. Hwnkhe samani bisingo bo tak porjonto phai sokphaimaya kho. Tamani phai sokphaimaya swngphomani khe bo watwini karonwi bathangma thangba, watwi kwbang phaimani karonwi bo phaimani hinwi sago. Hwnkhe thaising waini waitham phone khaikha. Phaimani kok to bo sakha, tabuk phai tongkha. Hwnkhe phaimani bisingo phano bo tabuk hai chwng phone khai phainai bikha. Phone phaima le phone bosaya. Hwnkhe khub somoy bono bo phaiwi baidho wngwi je phaimani chwng samaliya, haide sabo bono phaiwi tongkha, bono to samaliya. Hwnkhe chwng tini manglaiwi je miya phano je salaimani kok bono tini hwnkhe bo, bono chwng sakha. Chwng chini odhikar tongo, chwng panchayat chwng phanai, chini uporo nwng roi ma rwnai, chwngno no odhikar ma rwsinai. Kuno te onino je abo cadre rokno nwng bahai khe khai tongmani belai chaya hinwi chwng salaikha. Chini Tipra Motha chwng pura chwng panchayat odhikar tongo, bahai khe chwng salaikha. Bo emni bosai tonakha. Tabuk phano bo BDO bai, BDO bo kagoj joma rwgrano, BDO no order manai. Tabuk phano chwng tini malai chini hamani, tini bo tak porjonto phaiya kho, bo tini porjonto khulok phaiya kho, tini porjonto tak porjonto khulok phaiya kho. Prai 11ta kai tongkha, lai tongkha. 11ta 15 kai tongkha. 11ta 15 kai tongkha.